gas masak. Penuh diet guys. Cukup satu orang yang makan. Rendam dulu secukupnya karena sedikit sekali. Ya, kemudian oke, saya diamkan dulu. Dan sekarang saya mau cepat kilap masak, cepat kilap masak, cepat kilap. Cukup. Ini sudah matang guys, saya tekan dulu. Saya gunakan untuk masak sayuran apa ya. Tambahkan sedikit garam.
Ini setelah masak nanti aku tumis lagi ya. Jangan lupa sedikit gula. Saya tutup sebentar. Aku angkat dulu. Saya matikan api. Yes. Secukupnya saja minyaknya. Ini saya masukkan daging ayam. Gas masak. Ini putih. Sedikit saus tiram nih. Buka. Menu diet tercepat, masak super cepat. Nah, oke.